Pini jakong ni pai thongkep ARNI Abirta sia party pen ni thoma pharman lake jakong ni pai thongkep rai si lapen pai ni pai isi ARNI an hangal strict mate choche jun jepen kache songa jai mek pini kecheng si Don Bosco Higher Secondary School Rongkhelan along ingnipon bangso kache songpon nang ko thepi lake number isi Indian Constitution along ketok dak Article 244 ateng pen autonomous selampek nangchi number hini para sub para ateng 6 schedule arlo election aron selam nangji kethom 125 amendment larpon pe polote pachun nangni pli panchayat aron pen karbenga termas council election padu nangni ho MOS 2021 close 2.3 lapen 2.9 paprai nangji kasonta taksi kadok kawe son kri kethom an aparman kachesong padokwa tangte ang tunalam kachini japan langpon sinang Article 19 মতে Constitution Article 19 মতে আপোনালোকে আমাক বাধা কৰিব নোৱাৰে বাধা দিলে আপোনালোকে Constitution ভাঙিছে আপোনালোকে এপ্লাই কৰিব নালাগিছিল মই এপ্লাই কৰিলো ডিনাই কৰিবলৈ ডিনাই কৰিছে পালে পুলিচ ৰিপৰ্ট আছে দুটা দিব পাৰে বুলি কিন্তু আছেতো এই সাবমিট কৰিবলৈ গৈছে তাৰ অফিচত হয় পুলিচ ৰিপৰ্ট আছে দিব পাৰে বুলি হয় মই আজি দেখিছোঁ মৰ্ণিঙতে ইয়াৰ ফটো জেৰক্স দিলা মই জেৰক্স কৰিবলৈ গৈছিলোঁ Tangkir talang ipen kacesong bangsolong alam hiti bangke dikum kasemek ke nomor 125 kasu amendment lain kuma constitution India constitution kasu amendment along aputak ingkikin baik yang kolam hiti ditum ikikong long si bangsolong kopisi kekang lima dan kopisi ketujima kopisi katujima lambang hai di kitanya lam di kitong no si bang solong bangkem jasemek pet bangke itu apa nambang si kaluksan mana pasal maha ketika di naik dia bangke itu melong otonomi aja kau abang itu hangka deket asal si bangke kata kasokan aku betul otonomi nya kon untuk jalisi 6 schedule ka betet sila 6 schedule ka betet bloke itu 244 ini kisong kom palam tera ka betet hai ka betet je han pate ini tu kisong dek nahi kusong ase ini dak an kachepang chir pen hunger strike ke do ia theke ningkan phokep ta soselo constitutional ong ketok Ilitom Phan Autonomous State ng PG Pulo under Article 244A. Ilitom Karbianglong. Ilitom Karbianglong Phan Lapen Dimahasao Phan. Sita non anta ilitom man ang pipidet. Lapot sini itum dak an kachapang chir pen nilitung hunger strike itu. APHL siya to anod ka preka to ali. APHL CB nong atu phang phung atu bangali nitum dak hunger strike doji puga che sikke pini penap lapen penap dik thomkep raisi lapen agos isiarni ladak ke doji phansi dak en rong ni hang phomyong te dak ho rongkhelan dak Catholic Church Athing no ladak akang bura penta rong asar penta nitum permission and etlo do tame pula athemanon ke school tave Don Bosco te bokhet do sitala dum school ave school ke non ni abba ka pisi in puji la si school kang pu pen lo te nitum dak do delo pula la si SP bang ek roilo fu
amat DC bang kroi kredit pu karjulong DC ke malah. DC ke komat lo lagi nang litu mana cini lu Omor Singh Tisubu binong DC ke alang li ning ke hang ban siala apisu mang claim ye man tidi netum DC pula ti abinong ke netu ke loteng man si claim di ti he ing tangra ne pisu ke pualing ne penan ni pualing ko bang ne tu claim kita non karbiang long la sonang je plang dang lo la si la bange ha aning ke hang lo la ka bange nitum na pudun de ha pualing puana sita nitum bangke dak hunger strike ke dolo autonomous state ke long weg ya phan la pen esona bangke pharo isira ing koira pho constitution ke lar constitution amendment hala daket tok ilitum Karbianglong Autonomous Council la pen kado kowe Autonomous Council 6 schedule pen kedo Autonomous Council an Ponchayat acting papisun tugi pusi haladak 125th amendment along tipudo la sini tum ke kroi kri lake papisun long le 6 schedule ke the big lake ing tui big lake Ponchayat pen pang parlo te thang da chupodun de 6 schedule long ke la posi 6 schedule phan kapisun na bangke netum kroi kri la pen nilitum aprang parliamentary committee anon shorma kewang hota nilitum chingki dun lo tapi dun lo nilitum ponchayat mithanga ponchayat do halake article 243D constitutional long ke tok do by whatever name called amen a link nang tum putame la bangke amen a link tame nang tum ke do kopya ponchayat lo ma hala le che pe do nun pusi article 243D along ke tok do la si nilitum pudun lo la pen non tanitum la si kadiman lo nilitum karbiatum bhan ke servan kep do vek nang ji la ke ilitum ponchayat lo kukia to mangge tulsung waisa pu do la pe dovek nangji di masa bhange raji nai sokho pu dovek nangji rengma bhange injang tirubunyu songsat ven pu dovek nangji lapen ke boro bhange gamiaria fad pu dovek nangji lapen ke sondolang BGR alam lo lapen ke autonomous state ke la long weg nangji la ke nitum pulo la pen 125 alam ta nitum pulo la pen dak alam benar long nitum kado we ta tok et lo la kado we ke nitum kadiman lo APHLC pen la pen APHLC pen pindige an ke chuchi pen si nilitum dak claim lo la pen ke nilitum motrok ARNI aku meeting do thuyelang nilitum seminar do thuyelang 6 schedule lapen autonomous state aputhak lapen ke ako agos pai inkoy ARNI nilitum dag rally do thuilang nona matke rata tom hanitum hang o ingtum te athema kheti claim nangji sai tiki nangji soke e tangwang welang la si soke e papetang da sinang kheti ke claim ke lage bang botor ating men si ili claim nangji botor ke itum hanang hong dundi la potsi nilitum program akit eke APHLC itum no mat ke en edet lo la pen non ke en pu